Millega siis Huawei meid sel sügisel üllatab? Kohe saame teada, kui teeme lahti Mate 20 Pro karbi. No päris kohe siiski ei saa teada, sest ega siit karbist mingit üllatust ei paista esialgu. Siin on tavaline telefon, kaitse, kile, päris võimas superlaad ja lausa 40 wattine. Ja USB-C otsaga kõrvaklapid ja lisaks veel sõike väike vidin, mis aitab vanu kõrvaklappe USB-C telefoniga kasutada. Aga telefoni käivitades saab aru, et mis siin tegelik üllatus on ja see on siis esimene Eestis müügil olev telefon, milles on sõrmeile lugeja ekraani sees. See tähendab, et üks suvaline koht ekraanil on see, kuhu ma pean oma näpu panema ja ekraan ise tunneb ära minu sõrme jälje mustri. Nii sama silmakuurides või näpuga katsudes ei ole kuidagi tunda, et ekraan sellest kohast erinev on. Lihtsalt, kui ma näpu panen vastu ekraani, siis hakkab see valgustama minu näppu ja samal ajal ekraani all olev andur siis loeb mu sõrme jälge. See on hea sellepärast, et enam pole telefoni esiküljel vaja ruumi eraldi sensori jaoks. Ekraani ruumi on rohkem ja see töötab sisuliselt sama kiiresti sama hästi nagu tavaline sõrmele lugeja. Samas on Mate 20 Pro veel siin kolmemõõtmeline näotuvastus, väga kõva aku, aga teine kõige põnevam uudis on kindlasti see kaamera komplekt, kus on nüüd 40 megapiksline sensor, mis võimaldab teha sellised zoom-pilte ja ka ülilainurk sensor. Põhimõtteliselt ma saan teha selle kaameraga sellised neli erinevat pilti erineva zoomi tasemega, ilma et siis digizoomiga mingisugust infot pildist kaduma läheks. Mate 20 Pro on tõeliselt mitmekülgne ja väga võimas tipptelefon ja tõeliselt kõige nõudlikumale kasutajale, mis seletab seda ka päris kallist hinda.